Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel YouTube Satri Polang. Video edukatif dan informatif. Pada video ini akan membahas fenomena apelion penyebab batuk dan pilek. Fenomena apelion menjadi perhatian beberapa kalangan sejak beredarnya informasi terkait adanya hubungan fenomena apelion sebagai penyebab batuk dan pilek. Apelion merupakan istilah yang digunakan ketika posisi bumi berada pada titik terjauh dari matahari. Untuk 2022 fenomena apelion diperkirakan akan jatuh pada tanggal 4 Juli. Sementara titik perihelion pada tanggal 4 Januari tahun 2022 yang lalu. Prof. Husin Alatas, Guru Besar IPB University bidang Fisika menjelaskan, cuaca ekstrim yang dapat menimbulkan dampak bagi kesehatan seperti munculnya gejala batuk dan pilek. Kecil kemungkinannya disebabkan oleh kedua posisi bumi dari matahari tersebut. Apelion dan perihelion merupakan dinamika rutin alam yang terkait dengan orbit bumi yang berbentuk eliptik. Bukan sebagai sebuah fenomena yang berdampak negatif bagi kesehatan yang dapat dimunculkan pada dinamika cuaca. Menghindari hoaks terkait fenomena alam yang dikaitkan dengan kondisi buruk tertentu, perlu dilakukan dengan mengupayakan sikap kritis dan skeptis dan bersandar pada sains yang benar dan bukan pada pseudosains. Semoga informasi dalam video ini bermanfaat untuk kita semua. Terima kasih banyak telah menonton video-video kami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.